kerja i bas minggu peduaken kenca Trinitatis enda, nande bapa senina ras turang. Maka salah sada biak manusia si sentudu ras tempas Dibata si mulia, e me kap salah sada biak ntah pe hakikat manusia si sentudu ras tempas Dibata e me kap erdahin. Erdahin. Engkai maka bage senina ras turang? Pertama emkap erkiteken Dibatanta e me kap Dibata si erdahin. Dibata si erdahin enda enggo ituriken, enggo isaksiken Pustaka Si Badia, mulai kin i bas lembar pertama Alkitab nari. I bas Kejadian 1 ayat 1 nina, "I bas mula-mulana nari itepa Dibata langit ras doni." Ntah pe i bas terjemahan si deban, "I bas mula-mulana nari itepa Dibata kerina si nasa lit." Jadi i bas ayat si pemena, halaman pertama i bas Alkitab, maka enggo sidah maka Dibatanta e me kap Dibata si erdahin. Dibata si nepa langit ras doni. Janah nina Tuhan Yesus i bas Johanes 5 ayat 17, maka nina Tuhan Yesus, "BapangKu erdahin rasa lalap. E maka Aku pe arus erdahin," nina Tuhan Yesus. Ntah pe i bas terjemahan si deban, nina Tuhan Yesus, "BapaKu erdahin seh rasa gundari. Seh rasa gundari BapangKu tetap erdahin, e maka Aku pe arus erdahin," nina Tuhan Yesus Kristus. Jadi enda me salah sada tabiat ntah pe hakikat si mulia, e me kap erdahin. Salah sada pemikiren i bas Yunani, umpamana si ajarken Plato, umpamana, nande bapa turang ras senina, si ajarken Plato misalna bagenda, maka Dibata enda pe lit tingkatenna. Dibata si kelas sada, janah Dibata si kelas dua. Dibata si kelas sada enda kai dahinna? Ia kai pe la lit dahinna. Sebab kai? Ia mehaga. Perban ia mehaga, la ia perlu erdahin. Tapi si kurang hagana, e me kap Dibata si peduaken, si nikataken demiurge, ntah pe demiurgos. Demiurgos enda ndai me em logos, ntah pe kata Dibata. Jadi, demiurgos enda ndai ia ngaloken perintah i bas Dibata si nomor sada, janah Dibata si peduaken enda ndai me, ia me si erdahin, ia me si njadiken doni enda, ia si njadiken si nasa lit, janah Dibata si nomor dua enda ndai ia me si erdahin, sebab menurut pemikiren Yunani, bage pe pemikiren Plato, maka adi erdahin enda la mehaga. E maka Dibata si erdahin e labo Dibata si mehaga. E maka Dibata si mehaga e maka Dibata si nomor sada. Ia la erdahin, ia merintah-merintah saja. Tapi si kurang hagana e kap Dibata si peduaken, ntah pe logos, ntah pe demiurgos. Jadi pemikiren enda pe situhuna mbue kal mempengaruhi kekristenan. Sebab demiurgos enda me igambarken selaku Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata si mbue erdahin, si erdahin, tapi tempa-tempa Dibata Bapa la erdahin. Konsep si enda senina ras turang, pemikiren si bagenda sangat bertentangan ras Alkitab. Sebab adi sinen bas Alkitab, maka Dibata Bapa erdahin. Maka Anak Dibata Tuhan Yesus Kristus erdahin, bage pe Kesah Si Badia erdahin. Dibata si telu sada erdahin, senina ras turang. Dibata si telu sada erdahin. Umpamana kerna keselamaten, maka Dibata Bapa erdahin nikapken keselamaten man banta. Dibata Bapa erdahin guna merencanaken keselamaten man banta. Jadi nikapken keselamaten, ngerencanaken keselamaten, enda pe sada dahin. Janah selanjutna e me kap Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Yesus Kristus Ia menggenapi, ndungi kai si enggo irencanaken Dibata Bapa. Jadi Tuhan Yesus pe i bas keselamaten Ia erdahin. Janah i bas gundari Kesah Si Badia, Kesah Si Badia pe erdahin guna ndalanken keselamaten si enggo ibereken Bapa, bage pe si enggo igenapi Tuhan Yesus Kristus. Jadi i bas enda pe senina ras turang maka sidah Dibata, Dibata telu sada, tetap erdahin. Bahkan erdahin rasa lalap. Seh rasa gundari, nina Tuhan Yesus i bas Johanes 5 ayat 17, "BapangKu erdahin." Seh rasa gundari, maka Anak Dibata Tuhan Yesus Kristus erdahin. Seh rasa gundari, maka Kesah Si Badia terus erdahin. Adi sinen pemana tema-tema khotbahta minggu-minggu si enggo lewat, maka Kesah Si Badia naksiken kebenaren, uga Kesah Si Badia mimpin kita i bas kebenaren, uga Kesah Si Badia erdahin bas kita guna kiniulinta ngaloken keselamaten, uga Kesah Si Badia mereken keinsafen, kesadaren man banta, gelah kita nggeluh i bas keselamaten, maka tuhu-tuhu sidah. Maka Dibatanta e me kap Dibata si erdahin. Jadi, banci ikataken, maka erdahin enda, enda me sada hal si mulia. Amin. Erdahin enda, enda me sada tugas si mulia. Dibata Bapanta mulia, ia erdahin. Tuhan Yesus Kristus mulia, ia erdahin. Kesah Si Badia mulia, ia erdahin. Seh rasa gundari Dibata erdahin guna kiniulin, pertama kiniulin doni enda, tapi i babo si enda kerina senina ras turang, maka Dibata erdahin guna kiniulinta sekalak-sekalak. Uga gelah kita banci reh sertana. Uga maka pertendinta ipelimbarui. Uga maka kita banci jadi pribadi si mejile i adep-adepen Dibata. Jadi seh rasa gundari Dibata tetap erdahin. Selanjutna, nande bapa senina ras turang, maka i bas Amsal enda ndai pe, i bas kuan-kuanen enda ndai, maka sidah uga kerna pendahin enda ndai. Adi si oge ndai subuk invocatio, bage pe ogen kerina ngerana kerna erdahin. I bas invocatio ndai umpamana nina, "Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna ras terusna?" Kalak pantas enda, i bas terjemahan si deban e me kap kalak si beluh, kalak si terampil. Engkai maka ia terampil? Erkiteken ia mejingkat, erkiteken ia rajin, e maka ia jadi terampil. Jadi kalak mejingkat enda, pasti lit ulihna e me kap salah sada lit keterampilen bas ia. Janah adi enggo terampil nina, maka ia erdahin labo i lebe-lebe kalak biasa. Tapi ia erdahin i bas i lebe-lebe kalak si mehaga. I bas Pustaka Si Badia ndai ikataken i lebe-lebe raja. I bas terjemahan si deban pe itambahi, labo i lebe-lebe kalak si biasa, tapi i lebe-lebe raja, ntah pe kalak si mehaga. Bage pe siidah ndai i bas ogen, maka Tuhan Yesus pertama-tama ndilo ajar-ajarNa e pe i bas dunia kerja. I bas dunia kerja. Adi sioge Pustaka Si Badia senina ras turang, maka piga-piga kali Tuhan Yesus mereken tugas si mbaru man kalak si atena ipake Tuhan, maka idapeti Tuhan ia sanga erdahin. Daud misalna, ope langa ia iangkat jadi raja Israel, maka Daud enda idilo sangana ia ja, imbal-mbal. Erkai ia imbal-mbal, tunduh-tunduh, medem-medem, lang. Tapi sanga erdahin, mpermakani biri-biri si lit i bas ia. Jadi Daud idilo Dibata guna ndahiken sada dahin si mulia, e me kap mpermakani bangsa Israel, jadi raja i babo Israel. Enda Daud idilo Dibata, tupung ia sanga erdahin. Maka i bas ogenta enda ndai pe senina ras turang, ajar-ajar si nidilo Tuhan Yesus guna ndalanken dahin e me kap uga gelah banci jadi penjala manusia, si idapeti Tuhan Yesus, e me kap calon ajar-ajar si sangana erdahin. Si sangana erdahin. Ia sekalak nelayan, calon ajar-ajar enda ndai, kalak enda nelayan, e maka dahinna nangkap ikan. E maka bicara si oge ndai umpamana i bas ogenta si pertama ndai, maka jenda ituriken Simon, nina, "O Guru, sada berngi enda latih kal akap kami erdahin. Kai pe la dat kami." Bage nina. Jadi, i jenda siidah maka calon ajar-ajar enda kalak si berbakat bekerja keras. Dan Tuhan berurusan dengan orang yang bersedia bekerja keras. Kalak si nggit latih, kalak si mejingkat, maka enda iperhitungken Dibata. Adi sioge Pustaka Si Badia senina ras turang, maka kerina tokoh-tokoh Alkitab, Abraham, Isak, Yakup, ras si debanna, ras si debanna. Kerina kalak enda e me kap kalak si mejingkat, kalak si rajin, kalak si tuhu-tuhu mejingkat ndahiken dahinna. Maka salah sada kekeliruan si terjadi bas kita bagenda, tempa-tempa adi ope langa sitandai Tuhan, kita harus erdahin mejingkat bagi ajar-ajar enda ndai. Tapi kenca sitandai Tuhan, mau-maun enggo salah didiken subuk kalak Kristen pada umumna, bage pe kerna anak-anakta umpamana. Contoh bagenda. Kai situhuna siajarken i bas ogen enda ndai umpamana? Maka situhuna murid-murid enda ndai, calon ajar-ajar enda ndai, ia erdahin alu mejingkat, e sada hal si positif, sangat positif, perlu ipertahanken. Jadi kenca ajar-ajar enda ndai, calon ajar-ajar enda ndai dungna jadi ajar-ajar Tuhan Yesus, apakah sikap mejingkat enda ndai tetap ipertahanken, ntah nina Tuhan Yesus, "Gundari ula padah kam mejingkatsa. Adi lit nge aku je, ula padah latihsa." Bage nina kira-kira Tuhan Yesus? Lang. Jadi mejingkat harus tetap lit. Tapi bedana gundari e me kap. Adi nai mejingkat alu gegeh sendiri, tapi gundari mejingkat ras Tuhan Yesus. E maka maba ulih. Amin. Adi kita mejingkat ras Tuhan Yesus, e maka maba ulih. Anak-anak sekolah, anak-anak Permata, kam remaja kami. Maka biasana ope langa ujian, biasana kami totoken. Kami totoken labo gelah la kap ndu latihsa erlajar. Lit deba si berpikir bagenda, adi enggo keri totoken pandita kita, la pe kita erlajar, ai reh keri Kesah Si Badia mereken pengertian man banta, hikmat, maka Kesah Si Badia enda me keri mimpin kita ku kebenaran. Jadi kita ula padah latih siakap. Salah! Salah. Labo saja salah, keliru. Keliru besar. Jadi tugasndu umpamana kam selaku pelajar, kam harus bekerja keras. Bekerja keras. Belajar keras. Ope langa manuk tekuak erpagi-pagi, enggo leben kam tekuak. Engkai, erkiteken kam harus erlajar. Teman-temanndu si deban tuduh denga mengker, tapi kam enggo medang. Erlajar kam, ogendu buku. Kerja keras. Kerja keras enda ngena ate Dibata. Tendu kin i bas Ratapen 3, ntah pe Perngandungen 3 ayat 27, nina, adi i bas terjemahan si deban, i bas bahasa Indonesia kataken, "Adalah baik bagi seorang pemuda jika dia memikul kuk pada masa mudanya." Iterjemahken bas Pustaka Si Badia, mehuli adi kita enggo menggenggeng nguda-nguda nari. Jadi artina bagenda, anak perana, si nguda-nguda, KAKR, adi kam kitik-kitik denga, nguda-nguda denga, enggo ibereken sada tanggung jawab, uga kam harus erdahin, gua harus ndungi sada pendahin alu bertanggung jawab, subuk i bas pelajaranndu i sekolah, bage pe i bas kam nampati orang tua, enggo lit tanggung jawab man bandu, sebab anak-anak Permatanta nggeluh i bas erbage-bage, bermacam-macam orang tua si nihadapi. Lit nggeluh ia orang tuana lumayan bayak. Lit kalak si nggeluh orang tuana memang bayak kal kin. Nini-ninina nari enggo bayak. Njage lit ka Permata, ntah pe anak-anakta, orang tuana kalak biasa, lit ka orang tuana kalak musil, lit ka orang tuana enggo tading sada nari, lit ka orang tuana enggo lanai lit sama sekali. Jadi i bas enda, maka ningku, ai perlu kal sitanamken bas ukurta. Apai nge lebih berbahagia, ndatken orang tua si bayak, ntah ndatken orang tua si musil? Engkai maka orang tuandu jadi kalak bayak? Engkai maka orang tuandu kalak musil? La kin enda salah Dibata? Lang, Dibata la pernah salah. Lit deba orang tuana sehat, lit deba orang tuana sakit, lit deba orang tuana populer, terkenal, lit orang tuana mejile, lit orang tuana ganteng, lit biasa-biasa, lit ka kurang gantengna. Lit deba orang tuana mejile kal, nandena mejile bagi bintang film. Lit ka bagi bintang horor. Ya. Ntah pe lit ka jadi peran antagonis. Macam-macam. Jadi, Apai nge kita lebih berbahagia ndatken orang tua si bagenda rupana, senina turang? Maka, ise pe kita, termasuk pe kam permata kami, Dibata la pernah salah. Jadi kam banci tuhu-tuhu berbahagia adi kam tubuh i tengah-tengah keluarga si musil umpamana, sebab i jenda Dibata ngajari kam gelah kam kerja keras. Bage pe adi orang tuandu ibereken Dibata kalak si lit, si enda pe lit sada tanggung jawab i bas kam, gelah kam pe banci nerusken harta orang tuandu erdahin alu kerja keras. Sebab orang tuandu enda pe lit bas ia labo erkiteken warisen, tapi erkiteken erbintuas, erkiteken erdahin alu mejingkat. Jadi salah sada prinsip kita kalak Kristen, bagenda me si iajarken Johannes Calvin man banta, e me kap kalak Kristen harus mejingkat. Amin. Kai pe pendahinta mejingkat. E maka nina ndai, adi masuk kita i bas bacan khotbahta enda, i bas Kuan-kuanen 12 ayat 24 seh 28, situhuna lit empat prinsip penting i bas Kuan-kuanen enda nari, janah itambahi sada nari nutup empat prinsip enda ndai jadi lima, si nibuat i bas padan si mbaru, e me kap i bas Kolose 3 ayat 23. Maka mari sinen lebe per ayat enda. Pertama, i bas ayat 24, kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Pertama, si berkaitan ras etos kerja, ntah pe etika kerja enda ndai. Pertama, prinsipna e me kap, kita harus mejingkat. Ai sue ras temanta, mejingkat. Maka ikataken jenda, kejingkaten. Kalak si mejingkat erbahanca ia ndatken kuasa. Payo, bas bidang kai kal pe bage. Nendu umpamana, ula pada lebe ndauh-ndauh, i bas gereja. Kalak si mejingkat ngelakoken kai kal pe. Rajin reh PA, lampas ia reh, mejingkat, la pernah absen. Pasti ibereken sada jabaten man bana. Pasti iperhitungken. Maka enda kalak mejingkat, maka ia dungna ngaloken tanda petik kuasa. Hal enda si terjadi umpamana i bas padan si ndekah, maka Salomo, enca mate Salomo, maka si nerusken raja i bas bangsa Israel, e me kap anakna Rehabeam. Tapi Rehabeam enda lit saingenna sada, e me kap gelarna Jerobeam. Jerobeam enda ia kalak si berkuasa, kalak si berpengaruh. Engkai? Adi sioge umpamana i bas sada Raja-raja, i bas sada Raja-raja 8 ayat 11 umpamana, ntah pe 11 ayat 28, maka i jenda ikataken Pustaka Si Badia, Jerobeam enda jelmana ia nguda denga, megegeh, janah rajin, mejingkat ndahiken dahinna. E maka perban mejingkat ia inen Salomo, i, enda kalak mejingkat. Aminna pe labo anakku, tapi ia mejingkat. Janah iperhitungken Salomo. Perban ia mejingkat, maka ibereken Salomo kuasa man Jerobeam, gelah ia jadi si erkuasa, jadi si njaga si erdahin i bas kerja paksa, i bas dua suku, suku Manase ras Efraim. Engkai maka ibereken Salomo kepercayaan kuasa man Jerobeam? Erkiteken Jerobeam enda ndai ia kalak si mejingkat. I bas bidang kai kal pe senina ras turang, kalak si mejingkat pasti iperhitungken. Si erdahin bas perusahaan, pasti iperhitungken. Si erdahin bas instansi pemerintah, i bas bidang kai kal pe, kalak rajin pasti iperhitungken janah ia pasti ndat kuasa. Bage pe bas bidang kerohanian, maka si erdahin i bas juma Tuhan, si rajin, pasti iperhitungken. Aminna pe umpamana i bas doni enda umpamana kalak rajin umpamana isingkirken, adi manusia kin la mperhitungkenca, tapi Dibata pasti memperhitungken kerina si erdahin alu tutus. Amin. Dibata pasti memperhitungken kita. Adi la sialoken upahna bas doni enda, pasti sialoken bas Dibata nari. Maka salah sada prinsip si niajarken Johannes Calvin man banta, e me kap kalak Kristen harus rajin. Gerejanta GBKP, e me kap gereja si beraliran Calvinis. Piga-piga si ngatakenca, kai kin nge perluna pandita maka kataken, "Kami enda Calvin, kami enda Luther, kami enda Arminian." Aku pe marenda rukur bage. La kin nge perlu bage nina Pustaka Si Badia me ngomdu. Engkai kin pala nina Calvin? Engkai kin maka nina Luther? Ras si debanna, ras si debanna. Engkai maka la bage nina Pustaka Si Badia? Jadi bagenda. Si enda pe perlu sieteh, senina ras turang. Engkai maka ikataken Calvin umpamana. Jadi bagenda. Gerejanta umpamana Protestan, khususna GBKP, kita enda mbuai kal artina erdalan sue ras pemikiren-pemikiren Alkitabiah si ipaparken John Calvin, Johannes Calvin. Alu kata si deban, ia me salah sada gurunta si tuhuna, artina mbuai Pustaka Si Badia enda la siangka. E maka ituriken Calvin. Bagenda nge pengertianna nina Calvin. Tapi Calvin pe labo berdasarkan otoritas pribadina. Berdasarkan ayat-ayat si deban. E maka sikataken kita selaku kalak Calvin, enda situhuna sada kerendahan hati nge situhuna. Sebab, oh, pemahaman si dat kami enda memang sentudu ras pengajaren si ajarken Calvin. Labo ertina perban tempa-tempa, "Woi, bage kin pemahamenku?" Lang. Tapi si enda pe pemahamenta enda me rata-rata si dat i bas Calvin nari. Luther, ia sekalak si luar biasa. Ia mbuai terkira menghancurkan tugas Luther si ipake Tuhan e merobohken ajaran-ajaran si keliru, terutama i bas gereja si ndekah, i bas Roma Katolik nari. Jadi menghancurkan ajaran-ajaran si la payo. Umpamana, arah kita mbere persembahen, kita masuk surga ras si debanna. Tapi nina Luther, la bage. E maka i bas waktu reformasi terjadi, e maka i lebe-lebe gereja Wittenberg, e maka ipakuken Martin Luther 95 dalil, 95 tesis i lebe-lebe gereja, maka salah sada tesisna e maka kita iselamatken, kita terkelin, labo erkiteken pendahinta, tapi erkiteken kinitekenta man Tuhan. Jadi artina Luther enda situhuna ia menghancurkan pengajaran-pengajaran si salah. Tapi uga membangun kiniteken si mbaru, labo Luther si ipake Tuhan. Tapi, jadi Luther enda ia bidangna ia merobohken bangunan si ndekah. Tapi uga membangun, Tuhan kirimken Calvin. Calvin enda beluhen ka ia membangun asangken Luther. Kam i bas tukang enda pe bage lit, tukang enda ia si beluh merobohken saja. Enca merobohken, pokokna, enda gereja irobohken, jadi si mbangunsa. Labo si merobohken ca ndai. Lit si merobohken, jadi lit ka si mbangun. Luther ia merobohken, janah Calvin membangun. Memang i bas mbue bidang, Luther ras Calvin enda mbue persamaanna. Tapi lit piga-piga perbedaanna. Contoh i bas umpamana bagenda. Calvin enda ia sekalak ahli hukum. Maka salah sada perbedaan Luther ras Calvin misalna, adi nina Luther, adi kita kalak Kristen, pedah sepuluh lanai bo perlu. Lanai bo perlu iajarken kal. Sebab adi kita enggo kalak Kristen, enggo otomatis kita lanai bo kita mbunuh. Uga pe labo kita nggit erlua-lua. Uga pe labo si menggai barang si deban, nina Luther. E maka si perlu kiniteken enda perlu siajarken. Adi kita enggo ngaloken Tuhan Yesus, adi enggo kita ngaloken Injil, Berita Si Meriah, nina Martin Luther, maka lanai bo perlu ajarken kerna pedah sepuluh. Tapi nina Johannes Calvin, lang, lang, la bage. Memang tuhu tetap kita enggo i teruh kekelengen perkuah ate Dibata. Tapi man kalak Kristen tetap perlu iajarken hukum. Perlu iajarken pedah sepuluh. Si harus ilakoken kalak Kristen. Tapi gundari ilakoken, adi nai ilakokenna alu gegehna sendiri, tapi gundari ilakokenna i teruh perkuah ate Dibata, nina Calvin. Jadi, bage pe i bas topikta gundari umpamana, kerna etos kerja, maka kekristenan enda mbue kal ipengaruhi John Calvin. Maka sidah negara-negara Kristen, khususna Eropa, Swiss contohna senina ras turang, maka sidah jenda pengaruh Calvinis sangat kuat, negara-negara Protestan. Pengaruh Calvinis sangat kuat. Maka salah sada negara-negara Eropa khususna, si nipengaruhi Calvinis, biasana etos kerjana bagus, pasti rakyatna makmur. Engkai maka negara Kristen, ntah pe bagenda, wilayah Kristen ras wilayah la Kristen, engkai maka beda kemakmurenna? Kalak si gundari, kalak-kalak karismatik umpamana ngatakenca, adi mbue je kalak Kristen, memang berkat Tuhan e tercurah man bana. Ya, urapan Allah turun atas mereka bage. Oke, salah sada. Tapi situhuna salah sada si erbanca berbeda. Daerah-daerah Kristen ras daerah-daerah si bukan Kristen. Daerah Kristen e maka kalak Kristen sadar bahwa selaku kita anak-anak Dibata, kita harus mejingkat. Kinijingkaten enda ndai erbanca Ekonomi berubah, kehidupan berubah, janah mbue hal-hal si berubah. Jadi kalak Kristen, maka salah sada si tentang Calvin dengan keras, orang Kristen tidak boleh malas. Amin. Nina Billy Graham, mbue kecelakaan terjadi erkiteken malas. Contoh umpamana bas dalan tol. Malas. Artina perban pinter saja harusna mbelok. Belok nina lang, malas. Lurus saja nina. Mbelok pe malas ia. Lurus saja bage. Harus belok-belok. Lang, lang. Aku kisat kalau sekali malas bage. Untuk muter belok saja pe malas. Jadi maka tabrakna si deban. Lit ka kin pernah bage? Lit pernah kejadian bage. Lit dua anak perana, njage kalak enda enggo, sada enggo minem. Njage bas tekongen, maka harusna nekong, reh nina temanna, "Mbelok-mbelok, ndak lagi aku mekisat kal mbelok, lurus saja," nina. Pada lurus saja nina, enggo antukna sabah kalak e ras kerina, enggo tendengina kerina. Erkiteken malas mbelok, mbelok saja pe malas. Kalak Kristen gundari situhuna mbue malas, ya. Malas, termasuk nyetir, adi kalak malas nyetir mobil, hati-hati. Lit deba senyum pe enggo malas. Senyum kami, oh, malas, nina. Enggo la lit harapen. Tawa pe enggo malas. Senyum pe enggo malas. Senyum kami ngin, oh, malas, sanga malas gundari, nina. Maka salah sada nina Billy Graham, salah sada dosa si maba kematen e maka kemalasen. E maka Calvin sangat menentang kemalasen. E maka kalak Kristen harus mejingkat. Amin. Mejingkat. Mbue anak perana gagal ndak jodoh erkiteken maba malas ngerondong. Ndarami teman nggeluh pe malas. Wah. Tapi kalak si ndat teman nggeluh umpamana, adi nai umpamana joh calon ntah, harus erdalin piga-piga kilo. La jadi masalah, berngi jadi suari, suari jadi berngi. Kujoh, ya, tidak jadi masalah. Gundari, gua ke nge anakku, anak, ya. Gua nge masalah teman ndai, ah, malas, ndak, erjabu pe malas. Ape kang suruh ngerondong, malas. Kai pe malas. Adi bage, erkai dage kam, nina. Jadi, bahkan lit bage, lit deba dahinna tunduh ngenca. Tunduh, e maka ban tunduh nca dahinna, e maka reh nina nandena, "Anakku, adi enggo latih akapndu tunduh, e istirahat ka kam," nina. Iantusindu nge, adi enggo latih akapndu tunduh, istirahat ka kam lebe bas tunduh e. Jadi, tunduh e ndam enggo akap istirahat si terbaik, tapi lit kalak enggo latih akapna tunduh. Ban enggo latih akapna tunduh, e maka bas tunduh e pe perlu ia istirahat lebe. E la kueteh nari ntah gua kalak istirahat bas tunduh nari. E la kueteh nari ntah gua nge ngantusisa adi tunduh pe enggo latih, e maka reh nina orang tuana, "Enggo latih akapndu tunduh, nakku, e maka istirahat ka kam lebe." Gua istirahat bas tunduh nari. E la kueteh, ya, istirahat bas tunduh nari. Enda situhuna labo lit bas persikapen, tapi ndarat jenda, kuakap enda nge ate Dibata gelah perlu siisehken man banta. Amin. Uai, uai. Sebab mau-mau na dituriken step by step, ntah sa kita kering goga tunduh ka bage, termasuk megiken khotbah pe kita harus mejingkat. Amin ya. Kam si ni rumah, ola gantikenndu channelndu. Ola tutupndu YouTube enda. Ya, adi tutupndu erkiteken malas, kam dosa lebe-lebe Dibata. Ya. E maka siterusken senina ras turang, e maka prinsip si pertama, e maka mejingkat. Harus mejingkat. Anak-anakta harus iajari mejingkat mulai kitik-kitik nari. Situhuna anak-anakta enda pada umumna waktu kitik-kitik denga, enggo lit kebiasaan erdahin. Contoh, anak-anakta umpamana si langa tandaina malas, kai dahin orang tua umpamana nuci piring, "Mak, aku pun nuci piring," nina. Aminna pe ntah lima cucina, telu pecah, dua retak. Bage. E maka, tapi semangat erdahin e harus ihargai. "Mak, aku mau nyuci piring," nyuci piring. Ntah pe kade, nuci. Terkira bibit-bibit erdahin enggo lit bas anak-anak. Si pertama e maka mejingkat. E maka si peduaken, adi sioge ndai ayat 25 ndai, nina Pustaka Si Badia ayat 25, bas bacanta, "Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem." Kai ertina enda? Kai kaitenna ras erdahin? Maka erdahin enda pe harus ibarengi alu sikap hati, ndauh i bas aru ate nari. Lawan kata bas aru ate enda ndai, lit sada ketetapen si erbahanca kita ergiah-giah erdahin. Erdahin labo mejingkat saja, lit ka kalak mejingkat la erngadi-ngadi, tapi bas ukurna ndumel, "Ah, ntah gua nge kerina dah," bage. Tapi enca mejingkat, maka lit ergiah-giah bas ukur. Lit keriahen i bas ukur. Ntah bas erdahin enda. Pasti pernah nanamindu uga ndahiken sada dahin alu ergiah-giah, ntah bas kin ngelakokenca. Ntah ndungi umpamana si enda, ntah, oh, sekalenda kudungi keri si enda, si enda keri kulakoken keri si enda, kudungi keri si enda. Meriah kal siakap, bagiken sura-sura Dibata. E maka si peteluken, e maka sibaca i bas ayat 26 ras 28, bagenda nina ayat 26, "Kalak bujur jadi penegu-negu man temanna, tapi dalan kalak jahat maba ia jadi papa." Ayat 28, "Kalak si erdalan i bas kinibujuren nggeluh me, si ngikutken dalan kejahaten, kematen me perayakenna." Prinsip si peteluken i bas kita erdahin mejingkat enda e maka bujur, ntah pe bahasa Indonesia jujur. Salah sada prinsip ntah pe biak i bas negara-negara Kristen pada umumna si sangat ipengaruhi Kalvinis, Protestan, kalak-kalak Barat pada umumna sada kata, jujur. Maka kalak Kristen pe harus jujur. Ngerana harus jujur, erdahin harus jujur, erdagang harus jujur. Piga-piga waktu si enggo lewat senina ras turang, aku sangat terkesan kal, sebab lit sada perbinaga, perbinaga enda la kalak Kristen, tapi menurut aku ia jujur kal. Ia ndayaken rimau. Jadi bagenda nina, "Piga kilo kin atendu ena?" Ia labo kalak Karo, tapi kuban bas cakap Karo. "Piga kilo kin atendu, Pak?" nina. "3 kilo saja." "Ula 3 kilo bandu, cukup 1 kilo saja." "Engkai?" "Sekalenda rimaunta la ntabeh. Macem. Potongen nge encam jila, isina labo e," nina. Ma, jujur ia, ih, andiko ateku, ih. Ai aku sangat terpukul kal bage, terpukul. Kalak Kristen mbue kal la bujur ateku. Hah? Kalak Kristen, kalak Karo, mbue kal la bujur adi erbinaga, adi kadi entebu kal, ih, cubakenndu min, nina. Biasana berekenna memang contoh soalna, berekenna si entebu, si kitik, biasana si kitik-kitik memang tebu ka kin. Si buatna kadi. Entebu, ntah bas timbangen pe ntah la jujur. Tapi enda ndai luar biasa kuidah ia. Katakenna si jujurna. Perban bage nina ndai pe kutukur kang, ia bage 2 kilo lah kutukur. Ia enggo jujur bicara macem pe ntabeh kuakap adi bagenda. Bage. Artina maksudna bagenda, ia enggo jujur. Adi masalah timbangen nindu, bereken saja bana. Ko, berarti kalak kita Cina mungkin. Udah ko, ko sendiri yang nimbang. La kurangina. Sada kadi pe, 1 gram pe la kurangina. Ya, harusna kita kalak Kristen pe i bas pendahinta jujur. E maka lit kalak Kristen ia tukang sepatu, sepatu kulit, bagenda nina pernah. Nina ia pengusaha, nina man karyawanna, "E maka kerina kualitas barangta ula sikurangi. Adi memang kulit 100% nina, ban 100%. Sebab pagi i bas wari Tuhan pagi, kerina sepatuta enda pagi iuji lebe-lebe Dibata. Iperiksa, quality control. E maka iuji malaikat. Apa yang sepatundu ndai? Nindu, piga persen nina kulit, sekian. Ih, ternyata terteh 65% ca kulit. Ai pe kulitna enggo kulit ntah kai, bagelah. La jelas. Jadi i bas wari pendungi pagi, kerina kinibujurenta, kemurnian ukurta, iuji Dibata. Em perlu sipikirken, senina ras turang. E maka si peempatken, e maka i bas ayat 27, ayat 27. Kalak malas la pernah sura-surana. Padahal kalak malas mbue kal sura-surana, ya. Oh, banyak keinginan. Nah, tapi kalak malas la pernah reh sura-surana. Biasana kalak malas buen ka sura-surana sang kalak si mejingkat. Si mejingkat enda labo mbue sura-surana, sada dua, tapi seh. Tapi kalak malas mbue kal sura-surana, ntah piga bab, tapi la erseh-sehen. Em, adi kalak malas, kalak malas sura-surana mbue kal. Tapi kalak mejingkat la mbue sura-surana. E maka gelah malem ateta nggeluh, ula mbue sura-sura. Amin. Ape kang bas masa Covid gundari, masa Covid gundari ula pada mbue sura-sura. Asal enggo banci kita man, puji Tuhan. Ya. Banci kita pulung rumah, puji Tuhan. Ula ka ku jah ku jenda te, katawari nge banci aku berkat ku jah ku jenda. La mbue sura-sura. Kalak malas la pernah seh sura-surana. Tapi kalak si erdahin alu tutus. Maka prinsip si peempatken e maka tutus. La pernah putus asa i bas pendahin kai pe. Ntah kam ndalanken usaha, la putus asa. Gagal, icoba lagi. Bage pe i bas pendahinta, ntah dahin gereja, ntah dahin kai kal pe, ula gampang kita putus asa. Sinikmatilah kerina si lit. Ntebu ras pagit, sibendut alu meriah ukur. Amin. Amin. I bas pelayanen pe mbue pagitna, tapi lit ka tebuna. E maka si nikmatilah bage. Mo bage nindu pemain keyboard. Amin. Oh, amin bage. Oh, enda pemain keyboard tadi jenda. Oh, ai luar biasa. Ai maka tutus. Tutus enda perlu kal. La gampang putus asa. Kuakap kerina kita enggo pernah megisa. Gundari banci sinikmati umpamana bola listrik enda erkiteken ketutusen sekalak jelma si ergelar Thomas Alva Edison. Memang lit piga-piga versi, piga kali ia gagal erbahan bola listrik enda ndai. Lit si ngatakenca 7.000 kali lebih, lit ka si ngatakenca 10.000 kali. Adi kuakap, sibuatlah umpamana paling rendah umpamana 7.000 kali. 7.000 kali ia gagal coba, gagal coba, gagal coba. Halo Permata, kam patah hati udah berapa kali? Enggo lit 7.000 kali? Ya? Pitu kali? Melanga lit. 7.000 kali lebih. 7.000 kali Thomas Alva Edison enda ndai terus erban kegagalan. Icoba gagal, coba gagal. Bahkan si terakhir, menurut kisah, e maka si terakhir enggo dung bana bola lampu ndai, e maka i lebe-lebe kerina para pejabat, para bangsawan lah kataken, ilmuwan, maka ate Thomas Edison enda ndai ncidahkenca maka enda ndai banci jadi lampu, e maka suruhna ajudanna mbabasa. Suruhna ajudanna mbabasa, njage keri ajudanna enda ndai keri, em terkeri si masang lampu ndai. Ban riahna ukur ajudan ndai, nggirgir ia, e maka ndabuh ka lampu ndai ka pe. Enggo enca 7.000 kali ka gagal ka bage. Gagal ka. Tapi Edison, Thomas Alva Edison, la pernah ia patah semangat. Terus berulang-ulang. Janah arah hasil kerja kerasna gundari, gereja enda umpamana banci terang erkiteken banci itemukenna bola lampu listrik. E maka bicara la kita putus asa, tutus kita, pasti kita banci jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. E maka si pelimaken, si enda ibuat i bas Kolose pasal 3 ayat 23, nina Pustaka Si Badia, Kolose 3 ayat 23, nina, "Kai pe si ilakokenndu, lakokenlah e alu tutus, tempa-tempa ilakokenndu enda guna Tuhan, labo guna manusia." Enda me nina Calvin, maka pelayanen si tuhuna e mekap kerina pendahinta enda, adi lakoken alu tutus, tempa-tempa man Dibata, labo man manusia, em gelarna pelayanen. Em gelarna pelayanen. Jadi kam sekalak pengusaha ilakokenndu bagenda, kam sekalak pelayan Tuhan. Ntah pe kam sekalak karyawan, erdahin kam alu tutus, tempa-tempa kam erdahin man Tuhan, labo man manusia, kam sekalak si melayani Tuhan. Bage umpamana ntah kam sekalak pedagang, ilakokenndu si enda alu tutus, tempa-tempa pelanggan enda ndai, usaha dagang enda ndai ilakokenndu, tempa-tempa enda dagang enda ndai pe dagang Dibata, e maka lakokenndu alu bujur, alu mejingkat, bage pe alu payo, sue ras aturan-aturan si ibereken Tuhan, maka i bas kam berdagang enda pe, kam enggo ngelakoken sada tugas si penting, e maka pelayanen. Bage pe erdahin i bas gereja ras si debanna, ras si debanna. Maka prinsip si enda ndai adi silakoken nina Calvin, janah enda nina Pustaka Si Badia, maka situhuna kita enggo ngelakoken pelayanen senina ras turang. Jadi tutus. Janah si nomor 5 enda situhuna ngerana kerna motivasinta. Kai motivasinta kerna erdahin enda? Kita selaku pengkhotbah umpamana, kita selaku liturgos, kita pe umpamana selaku WL, pemain musik, kita teknisi, kru si erdahin bas wari sendah. Kai artina silakoken enda? Enda harus silakoken guna kepentingan Tuhan. Gelah Dibata mehaga. Amin. Gelah Dibata mehaga. Labo gelah kita mehaga, tapi gelah Dibata mehaga. E maka sitik nari ateku senina ras turang, maka si enda sidah me sada prinsip si bagenda. Maka kalak si bage, la banci lang pasti Tuhan ngangkat ia, gelah ia mulia i bas pendahinna. Pasti kalak si bage pe teridah erkiteken ia enggo ngelakoken tugasna. Janah adi enggo dungina sada tugas i bas sada ingan, maka pasti ingan si tadingkenna e pe enggo dat pasu-pasu si mbelin. Kuakap labo ateku berlebih-lebihen, labo ka ateku artina peganjang sekalak jelma. Kuakap salah sada contoh si nyata kal i lebe-lebeta, Pendeta Dewi Guru Kinayan, enda salah sada contoh kekelengenta, kemahen Tuhan si enggo ngelakoken hal si bagenda rupana. Me bage ninta, amin. Amin. Ndai aku dat SMS WA bas kari nari, Pendeta Dewi nari, nina, "Peseh salam tedeh ate man kerina jemaat," nina. E maka tugasku mesehkenca. E maka kuakap bas kam nari gia me peseh ka nge salam man Pendeta Dewi, salam dem kekelengen me bage, tedeh ate, gelah banci ka kita jumpa, me bage? Amin. Begi ndai Pendeta? Enda enggo bas gereja, amin, amin, ajuh nari. Jadi, tuhu-tuhu luar biasa. Jadi, man bandu kekelengen kami Pendeta Dewi Guru Kinayan, kam pe enggo mereken sada contoh si penting man kami kerina, termasuk pe man bangku, banci kuperdeteken uga kinerja si nilakokenndu, maka tek aku, maka pendeta selanjutna pe pagi si nerusken dahinndu i bas GBKP Cengkareng enda, tuhu-tuhu kalak si mejingkat, tuhu-tuhu kalak si mbiar ngenen Dibata, maka kerina si lakokenna guna kemulian gelar Dibata. Enggo peseh, enggo kupeseh salamndu ndai, Pendeta. E maka, i ja pe kam tading, Tuhan si masu-masu kam. E maka senina ras turang i bas akhir i bas khotbah enda, maka prinsipna e me kap, prinsipna si lakoken kita e me kap. Kai pe si lakoken kita, lakoken alu tutus. Lakoken alu tutus, tempa-tempa kita, labo tempa-tempa kin ngenca. Sebab bage kin terjemahan si mendekati, si lakoken enda guna keperlun Dibata, labo guna manusia. Adi Dibata si permuliaken, pasti kegeluhenta pe jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Amin. Mari ras kita ertoto kerna kata Dibata si enggo dengkehken kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan. Enggo banci ka idengkehken kami katandu, sada bagin katandu i bas Pustaka Si Badia. Kerna mejingkat, e maka Tuhan, kalak si mejingkat pasti rulih ibereken Kam. E maka ate kami rulih, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Subuk kami doni denga, bage pe Tuhan, i bas rumahNdu pepagi i Surga. I je pe pagi, Tuhan, mesigel kami, gelah kami banci ialo-aloNdu erkiteken kami enggo ndungi tugas kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami ertoto man bandu. Amin. Amin. Senina ras turang, mari gundari ras-ras kita tedis i lebe-lebe Dibata, ras kerina gereja i belang-belang doni, i bas kerina jaman, i bas kerina paksa, siakuken kinitekenta, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ngikutken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, meluhken keke i bas doni kematen nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata. Ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengakunen dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Kundul kam kerina. Gundari seh paksana kita nehken persembahenta, Dibata erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man bandu, jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. E me kap, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehken man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Bage nina Roma 12 ayat 1. Tupung kita nehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 256, 256 ayat 1 ras seterusna, ipandu kari oleh song leader. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, janah iumputi kari ras doa syafaat. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu, kekelengenNdu, lias ateNdu, Tuhan. E maka tanda ukur kami meriah, pengataken bujur kami, Tuhan, iendesken kami ka sada bagin persembahen man baNdu. E maka, Tuhan, ipasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda. Gelah kai pe si ilakokenna pe banci ngena ateNdu, ipasu-pasuNdu, gelah kerina banci rasil kai si ilakokenna, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna gereja kami, khususna GBKP Runggun Cengkareng, Tuhan. Kerina kemahenNdu, serayan Tuhan si erdahin. Maka ibereken Kam, Tuhan, keriahen ukur, ukur si ergiah-giah ngelai Kam, Tuhan. Ibereken Kam kesehaten, bage pe, Tuhan, kiniersadan ukur, aminna pe kami merap secara ingan, Tuhan, tapi kami tetap ersada i bas Kam, Tuhan. Bujur ikataken kami man baNdu, erkiteken banci ka ilakoken kami ibadah kami i bas jaman si gundari secara Zoom, Tuhan, aminna pe kami la pulung, tapi kami banci connect, kami banci kontak sada ras si debanna, Tuhan. E maka, Tuhan, tuhu-tuhu malem ate kami, meriah akap kami, Tuhan. Erkiteken i bas kerina situasi kami tetap banci ngelakoken ibadah man baNdu. Kami banci tetap menyelenggaraken ibadah perminggun, janah i bas erbage-bage ingan, enda sada keriahen, enda sada hal si indah si ibereken Kam man kami, ya Tuhan. E maka, ertoto kami, Tuhan, gelah i bas paksa pandemi enda pe, Tuhan, Tuhan, i bas waktuna, maka Kam ka dage si mereken pemulihen i bas, khususna i bas daerah kami, Tuhan, bangsa kami, i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Gelah enda pe banci itangani. E maka ikataken kami bujur man pemerintahen kami, Tuhan, khususna Presiden kami, Bapak Presiden Jokowi, si terus memperjuangken uga kerna kiniulin bage pe kesejahteraan rakyat, Tuhan. Bage pe, Tuhan, tenaga-tenaga medis si terus erdahin alu keras guna memperjuangken gelah COVID enda pe banci berlalu alu teruh pasu-pasundu, Tuhan. E maka upaya vaksin si nilakoken pemerintah kami pe, e maka kami selaku gereja idukung kami, Tuhan. Maka kami pe nggit divaksin, janah itotoken kami gelah proses vaksinisasi enda pe, Tuhan, banci erdalen i teruh pasu-pasundu, Tuhan. E maka Tuhan, khususna gereja kami GBKP Cengkareng. E maka ipasu-pasundu, ijaga lindungindu, Tuhan. Kami kerina subuk lansia si agak rentan i bas nandangi virus. Bage pe seh ku anak-anak kami, Tuhan. Enda tutur pengendesen kami man bandu. Mbue upaya-upaya si lakoken kami, ngikuti protokol kesehatan ras si debanna, tapi i babo si enda pe, Tuhan, maka tek kami, erkiteken perkuah atendu nge, Tuhan, erkiteken perlindungen si rehna bas Kam nari, e maka kami pe banci terkelin, kami banci melewati masa-masa pandemi enda, Tuhan, alu la kurang kai pe, Tuhan, alu tetap banci ndahiken dahin kami, tugas-tugas kami. Tuhan, tek kami maka Kam la pernah nadingken kami, Tuhan. Isertaindu kami, itemanindu kami. Aminna pe i bas masa si mbelin, tempa covid enda, Tuhan, desken gelumbang si atena mbahayaken kami. Tapi Tuhan, i bas perahu kegeluhen kami, Kam hadir, Kam reh ku tengah-tengah kami, janah ikuasaindu gelombang enda. Bahkan Tuhan, iperintahkenndu gelah gelombang enda ngadi, gelah kami banci mbentasi gelombang enda erkiteken kami ras-ras Kam si Mada Kuasa, Tuhan. E maka ertoto pe kami kerna senina ras turang kami. Ertoto kami kerna keluarga Jepri Pinem, Tuhan. I bas piga-piga paksa si niizinkenndu terjadi kecedan ate i tengah-tengah keluarga. Erkiteken orang tua Jepri Pinem i Medan enggo idilondu, Tuhan. E maka Tuhan, Kam dage si mbereken pengapul, gegeh man keluarga si itadingken almarhum, Tuhan. Keluarga Jepri Pinem, Tuhan, ipasu-pasundu, ibereken Kam pengapul si rehna i bas Kam nari, Bapa. Bage pe, Tuhan, inget kami ka kerna senina turang kami, anak-anak kami, si sangana irawat, Tuhan, Reska Jessica, Ica Beru Tarigan, Tuhan, sektor Kolose, si sanga irawat i Rumah Sakit Mayapada Lebak Bulus, Tuhan. Si enda pe kami tetap erpengendesen, erpengarapen man bandu saja, Tuhan. Kam si mereken gegeh. Ipasu-pasundu tenaga medis si nangani, sarana prasarana si ipake, Tuhan. Gelah kesembuhen, Tuhan, pemulihen man kesehatenna pe, Tuhan, banci terjadi. Tuhan, i bas ia ngadapi masa-masa perawaten enda pe, Tuhan. Tuhu-tuhu banci gejapna kehadirenndu. Tuhu-tuhu banci gejapna gegeh bas Kam nari, Tuhan. Gelah anak kami Ica pe banci ia tuhu-tuhu ernalem man bandu saja, Tuhan. Bage pe, Tuhan, inget kami, orang tua kami, senina ras turang kami, si sangana i bas masa-masa pemulihen, si enda pe tetap kami ertoto ernalem man bandu, Tuhan. Inget kami pe naras Bapa Rivel Ginting, Tuhan, i bas masa-masa pemulihenna. Maka i bas si enda pe tetap igejap kami. Maka erkiteken keleng atendu, erkiteken, Tuhan, penemanindu, erkiteken pasu-pasundu, Tuhan, maka ia tetap banci seh rasa gundari ernalem man bandu saja. Tek kami maka pemulihen i bas Kam nari banci terjadi terus nandangi senina ras turang kami enda pe, Tuhan. Bage pe Seprin Rosalina Beru Ginting, Tuhan. I bas masa pemulihenna Kam si campur tangan, mereken gegeh si mbaru tetap man bana, Tuhan. Gelah tep-tep wari banci igejapna pemulihen demi pemulihen si rehna bas Kam nari. Orang tua kami, Tuhan, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Tuhan. Si enda pe kami tetap ertoto ernalem man bandu, Tuhan. Maka i bas masa-masa pemulihen enda, ipegegeh Kam, Tuhan, subuk kulana, bage pe pertendinna, kinitekenna, ia tetap ngarapken Kam, ngandalken Kam, janah meriah atena, lit damai sejahtera si rehna i bas Kam nari, Tuhan. I tengah-tengah gelombang si niizinkenndu, ia tetap ernalem man bandu saja, Tuhan. Tuhan, iendesken kami orang tua kami enda ku bas tanNdu. Bage pe, Tuhan, senina ras turang kami Sambat Surbakti, Tuhan, tetap kami ernalem man bandu. Ibereken Kam gegeh man bana. Ibereken Kam, Tuhan, tuhu-tuhu, Tuhan, pemulihen man bana. Ipasu-pasundu keluargana, Tuhan. Maka, Tuhan, banci igejapna kinirehenndu. Banci igejapna, Tuhan. Maka Kam tetap la pernah nadingken ia. Tetap ia ras Kam, o Tuhan. Tuhan, mbue denga si harus sipindo kami, Tuhan. Khususna pe, Tuhan, kerna kerina anak-anakNdu, Tuhan. Kemahen-kemahen serayanNdu, Tuhan. Pengurus-pengurus kategorial. Bage pe, Tuhan, kerina kegiatan-kegiatan secara kategorial, Tuhan, baik Mamre, Moria, Permata, KAKR, Tuhan, Saitun, Tuhan, bage pe, Tuhan, PJJ ras si debanna, PA-PA si nilakoken, sermon si nilakoken, ras si debanna, iendesken kami kerina ku bas tanNdu, gelah kerina banci erdalan bagi si ngena ateNdu. Ijinken kami ertoto secara khusus man kekelengen kami Pendeta Dewi Guru Kinayan, Tuhan, si banci ka enggo ndungi tugasna i bas ingan enda. Tentuna i bas wari-wari pertama, i bas minggu-minggu pertama, pada masa-masa penyesuaian, beradaptasi, e maka si enda pe iendesken kami ku bas tanNdu. Ia ras keluargandu, Tuhan. Ia ras keluarga besar, Tuhan. Tigan, bage pe Pendeta Rudi, keluarga besar, iendesken kami ku bas tanNdu, janah sura-surana bage pe kai si lakokenndu, si lakokenna, Tuhan. Visi misi si ibereken Kam man bana, banci idalankenna i teruh perkuah ateNdu. Bage pe, Tuhan, sekali nari kami ertoto man gereja GBKP Cengkareng, i bas masa-masa penyesuaian, i bas minggu-minggu pertama, bage pe, Tuhan, awal-awal uga ia, i ja pendeta kami ndungi tugasna i bas ingan enda. Si enda pe tentuna lit adaptasi-adaptasi, lit sada perubahan si maun-maun perlu adaptasi. Kam si masu-masu kerina, Tuhan. Gelah kerina i bas paksana erdalan bagi si ngena ateNdu. Endam toton kami si la serta enda, Tuhan. Jadiken Kam toton kami jadi serta. Erkiteken kami reh man baNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Puji Tuhan. Gundari mari ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 300, ayat 1, 2 ras 4. Nomor 300 ayat 1, 2 ras 4, si nipandu song leader. Ras-ras kita ngendekenca. Nahanlah asa ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan man banta, nintalah ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percoban, tapi olangilah kami bas si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta kap tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Dibata, kebaktin Minggu Etos Kerja enggo erjalan alu mehuli. Mari sibuat waktuta paksa teneng, paksa teneng benaken. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul, untuk berita selanjutnya kami berikan man BPMR. Terpuji gelar Tuhan, ibadah secara live streamingta i bas wari enda enggo banci erdalan alu mehuli. Kami atas nama si erdahin, si melayani i bas wari enda, mindo maaf adi lit kekurangnyamanen i bas pelayanan wari enda. Enda bahan evaluasi kami, gelahna i bas minggu-minggu si reh enda banci ka erhulina siban ibadahta secara live streaming enda. Bage pe kami i bas gelar runggun ngataken bujur man bandu kerina si ertugas i bas wari enda, emkap man bandu pertua diaken sektor Jerusalem, bage pe man bandu kekelengen kami, Pendeta Immanuel Keliat, si enggo nehken kebenaren Kata Dibata man banta kerina. Dibata si masu-masu kam Pendeta, bage pe ras keluarga kerina. Bage pe kami ngataken bujur man bandu, kam organis, bage pe song leader, ras man bandu kerina tim IT. I bas wari-wari si reh enda pe tetap kita ergiah-giah i bas melayani gerejanta. Ras bage pe ikataken kami bujur man bandu kerina perpulungen i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si tetap setia ngikuti ibadahta secara live streaming i rumah nari. Pandemi COVID-19 lenga berakhir. E makana tetap ihimbau kami, makana kita tetap menjaga protokol kesehatan, menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan, menjauhi kerumunan, bage pe menghindari bepergian. Akhir kata, kami mengucapkan selamat hari Minggu ras Salom. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Wow, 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 tiada lelah bekerja bersamamu, Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun di atas dasar iman.